Índiu liurai Brunei Darussalam mai Timor-Leste, PNTL prontu garante seguransa to'o liurai ne'e fila. PNTL liuhusi Komandu Munisípiu Dili preparadu fó seguransa ba festa selebrasaun restaurasaun independénsia, loron 20 fulan Maiu ba dala 22, no prontu garante seguransa ba bainaka espesiál liurai husi Brunei Darussalam iha segunda-feira. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, sesta-feira loron 17 fulan Maiu tinan ne'e. Nia hateten, Komandu PNTL Munisípiu Dili iha ona planu espesífiku ho rekursu no fasilidade ne'ebé iha, sei jere ho di'ak hodi garante seguransa ba festa importante ne'e iha kapitál Dili, inklui koloka membru sira hodi asegura bainaka espesiál sira iha fatin deskansa no iha serimónia. Dili, Komandu Munisípiu Dili iha ona nia planu espesífiku, iha Komandu Munisípiu Dili nian, ita preparadu, rekursu ne'ebé mak ita iha, ho fasilidade sira ne'ebé mak ita iha, ita jere ita-nia rekursu, jere ita-nia fasilidade sira-ne'e para atu bele garante seguransa ba 20 de Maio ninian. Tanba ne'e mak ita koloka tuir planu de operasaun ninian ne'e, ita koloka membru sira ne'ebé mak tuir ita-nia planu ne'ebé mak iha, atu nune'e bele asegura seguransa ba restaurasaun independénsia 20 de Maio ninian. Iha ita-nia planu, ita iha preparasaun oinsá mak ita bele simu ita-nia bainaka espesiál, ita-nia sultan ne'ebé mak mai Timor-Leste. I Komandu Munisípiu Dili, ita preparadu, ita sei tau PAM rute iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera risku, iha fatin sira seluk ne'ebé mak ita konsidera risku ne'e, ita monta polísia sira hotu iha fatin ne'ebá para atu nune'e asegura viajen ita-nia bainaka espesiál ne'e mai to'o fila fali ba ninia rai. Tanba ne'e PNTL Munisípiu Dili sei garante seguransa ba liurai Brunei Darussalam husi kedas tun iha Aeroportu Prezidente Nicolau Lobato, Comoro nia fatin deskansa, enkontru kortezia sira to'o fila ba nia nasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.